Kenya ni makwendete muno gukorwo makimenya ni senators ariko kuma gicigo giki gia gatagati wa bururi makorirwo magivote to keep Rigathi wa Gachagua as the deputy president, na ni ukuona most of those senators who voted mauma senators kuma gicigo giki gia gatagati wa bururi na kuma gicigo kia Ukambani, na gicigo giki gia gatagati wa bururi magutongoretio ni senator ta Joseph Githuku wa kuria Lamu, and also other senators ta senator wa kuria county ya Nandi John Medhu wa kuria Nyandarua hauma listini no, ginya Joe Nyuto wa Murang'a ni aria makorirwo magivote yes Rigathi wa Gachagua aikare giti-ini. Karungo wa Thang'wa senator wa Kiambu also akiuma namba-ini no, na ni ukuona senators kuma kuria Kitui ta Agnes Kavindu wa Machakos makiuma among aya magikorirwo magivote Gachagua aikare giti-ini. Wahome wa Matiga wa kuria Nyeri kuria Rigathi akiumete also graced that list, pamoja na Tabitha Karanja wa kuria Naikuru, Murago wa Kirinyaga na ginya Dan Manzo wa county ya Makueni.